thina ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu. Haleluya! Hafha kha vese ye ra i vhala ya Mishumo ya Vhaapostola 4 verse 12, hu pfi a hu na ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu u pfi vha tshidzwe ngaḽo. Ro ṋekedzwa dzina ḽithihi fhedzi ḽa Jesu Kristo. Haleluya! A ri ngo ṋekedzwa dzina ḽa Mushe u pfi ri tshidzwe ngaḽo, a ri ngo ṋekedzwa dzina ḽa muporofita ufhio u pfi ri tshidzwe ngaḽo, ro ṋekedzwa dzina ḽa Jesu wa Nazaretha. Haleluya! A ri ngo ṋekedzwa dzina ḽa mufunzi mugede, a ri ngo ṋekedzwa dzina ḽa kereke ngede, ro ṋekedzwa dzina ḽithihi fhedzi ḽa Jesu wa Nazaretha. Haleluya! Ndi ngazwo a tshi imba uri Paulo a tshi ri, Ee, ni a zwi ḓivha, a thi na ṱhoni musi ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhafhio vhane vha tenda. Vha tenda zwifhio? Vha tenda Jesu Kristo zwauri ndi Murwa wa Mudzimu, ende o vha fela tshifhambanoni. Haleluya! Ndi ḽone dzina ḽe ra ṋekedzwa, ndi ḽone dzina ḽine ra ḽi garanta, ndi ḽone dzina ḽine ra ḽi imisela nṱha musi ri tshi ima. Ende a ri nga si ṱowe na riṋe ri nga vha vho Paulo. Haleluya! Ngauri ḽi na maanḓa a kanukisaho. Haleluya! A ri thavhisi siṱori musi ro no ima afha ri tshi vho mu garanta. Ri mu wanisa hani uyu Jesu? Ri mu wana nga u tenda. Hu pfi ri mu wana zwi tshi bva u tendani. A ri mu wani nga zwi bvaho kha zwi vhoniwaho nga maṱo, hai. U tou tendiwa. Haleluya! A vha nga ṋewi zwi vhonalaho nga maṱo, a ri nga vha ṋei maḓi, hai, a ri nga vha ṋei dzithambo vha vhofha, a ri nga vhaporofiti vha ṱuwa vha si tsha ambara nga makhelwane, hai, a ri nga vha ṋekedzi tshiṅwe tshithu, ri ḓo vha ṋekedza dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu, munna we a ḓolisiwa, munna muthihi fhedzi. Ndi a tshi ambiwa hafha nga Petro, pfi ni a zwi ḓivha vhewe zwauri zwo simuwa ngei Galilea. Munna mulapfu a tshi bvelela, ee, nga ndovhedzo ya Yohane a tshi khou rovhedza mulamboni wa Jorodani. A ri a tshi bvelela, a ri, Vhonani, Ngwana ya Mudzimu yo hwalaho zwivhi zwa shango. Munna a ima u lovhedza ngori o vha a na mushumo, a tshi khou vhona muṋe wa mushumo o swika. Haleluya! Muya Mukhethwa wa mu ṱalutshedza zwa uri hei muya muṋe wa mushumo o swika, a vhuya fhasi a ri yo ima hanefho uri a mu lovhedze a khunyeledze zwe maṅwalo a zwi amba. A ri ane a khou bvelela zwi khou fanela no tou pfuṋulula zwienda zwawe. A ri ee ima hanefho a mu lovhedza. A vhona Muya Mukhethwa u tshi tsa a tshi bva ṱaḓulu a tshi ḓadzisa a tshi ri, Hoyu ndi Murwa wanga mufunwa ane nda mu takalela. Zwa ḓadzisa zwa ḽia ḓuvha musi a tshi ri, Hu sa athu fhela maḓuvha maṱanu na ḽithihi, ee, vhaṅwe vha ḓo vhona ṱaḓulu afha vha tshi kha ḓi tshila. A gonya navho thavha ndapfu a tshi khou khwaṱhisedza zwauri ndi ene we a ṋekedzwa ḽifhasi. Haleluya! A nanga vhaṱhannga vhararu, Petro na Yohane na Yakobo, vha ya vha gonya nṱha ha thavha ndapfu. Haleluya! Vha tshi gonya nṱha ha thavha ndapfu, ee, vha vhona a tshi shandukiswa. Haleluya! A tshi khou ṱoḓa u khwaṱhisa, ngauri Vhaisraele vha vha tshi ḓivha vhaṱhannga vhavhili, muṅwe wo thoma, ee, ndi Mushe we a vha bvisa shangoni ḽa Egipita, vha vho nambatela milayo ye a vha o vha ṋekedza, na muṅwe muporofita muhulwane we a ṱuwa nga goloi ya mulilo. Haleluya! A swika nṱha ha thavha a shanduka vha tshi zwi vhona. A penya, dzinguvho dzawe dza shanduka, a dzhia tshiimo tsha zwa ṱaḓulu. Haleluya! Vhanna vha vhona hu tshi ḓa Elia na Mushe. Vha vha vhona vha vha ḓivha, vha vha vhona vha songo ḓivhiswa nga muthu, vha vha vhaapostola vha vhaapostola vhafunziwa vha Jesu vhararu. Vha vhona a tshi shandukiswa Jesu, ha vhonala vhanna vhavhili vha kale vhe vha tshimbila na Mudzimu. Haleluya! Ho vha hu khou itewa mini? Uri Mudzimu Mudzimu a ri bvise kha vhaporofita, Mudzimu a ri bvise kha vhathu, a ri ise kha hoyu we a ḓolisiwa, hoyu we Mudzimu a mu ṋekedza shango, uri shango ḽi tshidzwe khae, uri ri tende khae. Vha mu vhona a tshi shandukiswa, vhanna vha ima vhe vhararu, vho no fara tshiimo tsha zwa ṱaḓulu. A tshi khou garantiwa hoyu Jesu, hoyu we ra ṋekedzwa ene, hoyu ane ra funa u tshidzwa ngae, hoyu ane ra funa u tenda khae, hoyu ane a vha na na zwoṱhe. Haleluya! Vha mu vhona, ha ha ḓa Mudzimu nga eṱhe, a vhonala gole ḽi tshi tsa, ḽi tshi ḓa, ḽi tshi ṱanziela ḽi tshi ri, Hoyu! Lwa vhuvhili zwino. Ngauri lwa thoma u vhonala mulamboni wa Jorodani, Muya Mukhethwa a tshi ḓa e kha ḽifa, a tshi khou ḓo khwaṱhisa uri hoyu ndi murwa wanga mufunwa wanga ane nda mu takalela, ni mu pfe. Haleluya! A tshi khou fara, a tshi khou garantiwa, a tshi khou khwaṱhisedzwa. Hu tshi khou pfi havha vha tshi khou sumbedziwa havha vhanna vhavhili, ee, Elia na Mushe, uri, ee, havha a si vhone, vho tou vha vhathu zwavho. Ane a vha ene ndi hoyu we vhaporofita vha mu amba, ee, munna wa kale, munna wa maḓuvha. Haleluya! Ndi ene ane ra vha na mafhungo nae ṋamusi nga ano matsheloni. Ndi ene ane ra khou imisela ene nṱha, ri tshi ri a thi na ṱhoni ndi tshi amba mafhungo maḓifha a Kristo, ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu. O ri a tshi bvelela vhukati ha shango, a wana vhanna vho dzula swiswini, vho dzula vhukati ha swiswi, vha tshi khou tshimbila khaḽo, vha sa vhoni tshithu, vhunga muporofita Isaya a tshi mu amba a tshi ri, Vhathu vha tshimbila swiswini, vha vhona tshedza tshihulu. Vho dzulaho shangoni ḽa dunzi ḽa lufu, tshedza tsha swika tsha mbo ḓi ri phaa, tsha swika tsha ri phaa vhukati ha shango. Tshedza tsha vhonala, ha vhonala muṱhannga wa vha a si na haya, muṱhannga wa vha a tshi bva nga madekwana a ya a gonya nṱha ha thavha, a ya a dzula nṱha haningei a tshi khou a tshi khou khunyeledza uri a yo wana lushaka lwa lini na lini lune lwa ḓo ya lwa fhelela dzikhoroni dza hoyo muḓi. Haleluya, haleluya! Riṋe ro dzhiiwa ra itwa vhatshimbili, ra itwa zwilemeli nga hoyu munna ane ra khou mu garanta ṋamusi nga ano matsheloni. Na vhone vhana vho dzhena nga hoyu muṋanga, muṋango nga ano matsheloni, vha na mashudu, ngauri a vho ngo dzhena kha kereke ya muthu, fhano a si kerekeni, ndi tshikoloni dza Muvhuso wa Ṱaḓulu. We nga tshiṅwe tshifhinga muṅwe munna wa murema, munna mulapfu, we a vha na enea kerekeni, vha tshi khou ri vhona ro rali, ro vha ri dzikerekeni dzashu, ro vha ri khou ita zwithu zwashu, Mudzimu ri sa mu ḓivhi, Mudzimu ri songo mu wana, ri si na vhuṱama nae, ri songo farana nae futhi, ri zwivhini zwashu, ri tshi tshina humbula dzimona hanefhaḽa, miṱa ya vhaṅwe ri tshi kwasha, ri tshi ita ri tshi imbelela, ri tshi praise and worship, ri tshi langalela uri ho Jesu ri vhe nae, zwivhini zwa ri bubudza. Ngauri ro vha ri kha zwithu zwa vhathu. Ra wana kereke Jesu yo no khou garantiwa ra sa mu wane. Munna we a golisiwa ra fhambana nae. Ra ya ra wana na vhafunzi Jesu ra sa mu wane, ra fhambana na tshilidzi tsha Mudzimu, zwivhi u vhona zwo ri a ri ngo mu wana, ra ya zwivhini ra ya ra wela. Tshivhi tsha ri phuphudza. Hu ri muṅwe munna wa murema kha ḽa Afurika nga ngeini Zimbabwe na ene o vha e na kereke yawe. Mbiluni a zwi vhona zwa uri ndi khou sokou kereka mara maṅwalo ee hune ra khou fhelela hone a thi nga yi Mudzimuni ngauri ndi zwivhi fhedzi. U thoma nṱha nga vhafunzi, vhafunzi vha namba na mufarekano hanefho tshivhidzoni, vha dzhia na vhone vhana wavho, tshivhidzo ndi piringa piringa mara kereke dza hone ndi dza madzina. A vha na tshililo mbiluni yawe uri uyo ane a khou pfi o ḓo isiwa ndi nga mu wanisa hani musi ndi maḓuvha anga a tshi fhela fhano shangoni ndi ḓo mu wana lini ri ḓo mu wana musi ro no fa a ri a khona arali nda nga fa na zwivhi ndi ḓo ḓi vuwa ndi mu ita zwivhi a tshi khou fhenda fhenda maṅwalo a vhona maṅwalo a sa mutendeli zwa uri ita zwivhi u ḓo vhona mudzimu a dzula a tshi khou lila a tshi khou tshimbila uri dzi nḓila dzanga dzoṱhe. Ngauri lupfumo lwanga lwoṱhe lwa shango ndo lu fhedza shangoni. Zwa nga houḽa mufumakadzi wa ṅombe we a fhedza miṅwaha ya 12 o no tambudzwa zwinzhi, o shengedzwa na ṅanga nnzhi, vhaporofita vho porofita zwa vhulwadze ha ḓi sala vhu tshi ralo, naho porofitiwa vhudzwa zwinzhi, vhulwadze ha sala vhu tshi ima. Vhulwadze ha vhu shavhi muporofita, vhulwadze ha vhu shavhi kereke, hai, vhulwadze ha vhu shavhi vhafunzi, hai, vhulwadze ha vhu shavhi dziṅanga, hai, vhu shavha hoyu munna wa ḓo Jesu wa Nazaretha ane a sina dziṱhoni naye ndi tshi amba ngae. Haleluya, ndi a mufuna u Jesu. Uri hoyu munna ane nda khou amba naye uri ndo tshimbila arali ndi zwi ḓivhe zwa uri Jesu wa mpfuna nda vha ndo mutenda kale, arali ndi vhe nda zwi ḓivha zwa uri ṱaḓuluni ha hae nda vha ndo mutenda kale. A thi maḓuvha anga na vhutshilo hanga ndo sumbedza shangoni na lupfumo lwanga na zwoṱhe zwe nda vha ndi nazwo na lupfumo lwa kereke dzanga zwoṱhe na lupfumo lwa kholomo dzanga zwo fhelela shangoni. Ndi musi o no wana hoyu Jesu na vhone na musi vha no matshelo vha nga vho gidima zwinzhi vhulwadze ho ima, mara ṋamusi nga vhavhe ndi vha vhudze vho ṱangana na tshifhinga u dzingwe ho munna nda khou garanta Jesu u lwela zwidziwana ndi munna mangadzaho. Arali vha nga muwana vha tshidziwana wa vha imisa u takula vha eḓana kuseni a vha imisa. Haleluya. Arali vha nga muwana Jesu na musi nga matsheloni a vha bvisa vha ṱanzwa zwivhi vha ḓi vhona tshihulwane ndi u ḓi vhona vha mutenda ngauri hone ndo tendiwa washu Mudzimu. Arali vha nga mutenda vha tenda zwa uri hone nahone ndi ene ane a khou amba nga hafha murahu nahone ee nṋe nga u bebiwa nga u amba thi koni zwi amba uri zwine nda khou amba u hone ane a khou puṱanyedza nga hafha murahu nga vhuṱanzi nazwo ri na vhuṱanzi naye ri na mafhungo naye na musikana matsheloni a ri ḓivhi uri vho tambula zwingana, a ri ḓivhi uri vho gidima na mangangana, a ri ḓivhi uri vho amba vhaporofita vhafhio vha vha vhudza zwe vha vha vhudza, thaidzo ya ḓi sala i tshi ya. Hoyu mufumakadzi wa vhulwadze ha ṅombe arali vha nga mu vhala zwavhuḓi o vha no hanganea a tshi vha o no imisa lutendo luṅwe lu sa fani na dziṅwe dzithendo. Hoyu Mudzimu washu u tou tendiwa. Arali vha nga mu tenda zwa uri u hone na musingano matsheloni, ndi tshi khou mu garanta so, arali a nga ambiwa zwavhuḓi, vha nga mu vhona o ima, o fara, o ima so, o imisa zwanḓa, ngauri ndi munna wa mavhadzi zwanḓani, ndi munna ane malofha a hone a kha ḓi tshila na ṋamusi, a na maanḓa a kanukisaho. Haleluya. Ro themba malofha a mukorolo. Munna we a ḓa a tshila shangoni a ṱuwa a si na tshivhi. Haleluya. Vha zama milandu, vha zama mizamo yoṱhe ya uri vha mu hwelele, vha wana a si na mulandu. Mulandu we a vho u wana ndi wa uri o vha e khosi ya Vhayuda. Hezwo vha khou amba zwone, o vha khou amba muvhuso u ḓaho une ra khou fhelela khawo. Amen. Haleluya. Vha vha hone zwigevhenga vho vala na fhasi, vho valeliwa vhe na milandu. Tsengo ya hone ya vha khulu ya hoyu munna. Ndi ngazwo ri si na dziṱhoni ri tshi amba mafhungo maḓifha awe, ngauri zwa zwo itea uri a ye rengulula ḓaka nga tshifhambano, uri ndi na nnyi mudzulapo wa shangoni ane a ḓo tambula arali o pfa hoyu munna a tambule nga zwawe. Mara ṋamusi mashudu mavhuya ṋamusi ngauri u khou ambiwa vha khou mupfa. Ḽiṅwe ḓuvha vha sa khou ambiwa khamusi nga nḓila ine wa khou mu amba ngayo zwa uri u khou zwifhio, zwa uri u itela vhadzulapo vha shango zwifhio, khamusi vha vha khou ṱuwa na dzitshelede, khamusi vha vha khou rwedziwa na lupfumo lune vha vha nalwo, khamusi vha vha khou rwedziwa na zwine vha vha ḽa muṱani. Mara ṋamusi nga ano matsheloni vha sa khou bvisa na fhedzi, vha sa khou laedza uri vha ye gai, vho tou dzula fhasi fhedzi vha tshi khou tou tenda fhedzi ngauri u hone ṋamusi nga ano matsheloni, u hone mudududzi. Musi ndi tshi khou amba so, u hone u khou amba uri ndi ngoho, ndi zwone, ndi zwone. Ndi zwone, ndizwo. Haleluya. Mishumo ya Apostola chapter 4 verse 5. Huno a hu na u tshidzwa kha muṅwe, nahone tsini ha ḽiṱaḓulu a hu na ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu ḽine vha si tshidzwe khaḽo. Amen. Haleluya. Vhone vho themba nnyi? Vho themba mufunzi wavho, vho themba maine wavho, vho themba muporofita. Ndi nnyi we vha fulufhela khae? Ṋamusi nga ano matsheloni, hu pfi kha ḽiṱaḓulu na kha ḽifhasi na nga ḓasi ha ḽifhasi a hu na ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu upfi vha tshidzwe ngaḽo. Only Jesus. Ndi ene we ra ṋekedzwa. Vha khou tambudzwa nga mini? Ndi tshini tshine tsha khou vha dina? Vhana vha khou vha ndi maḓabaḓaba. Mufumakadzi aho munna u khou ḽiwa makhuwani. Ndi tshini tshine tsha khou vha dina? Vho no tambudzwa zwinzhi nga ṅanga nnzhi vha sa fholi, vha ḽiwa thundu nnzhi, vha ḽiwa na zwa muṱani wavho, na zwino vha na zwikolodo a vha koni u badela. Haleluya! U hone hoyu muṱhangani nda khou mu amba ṋamusi, vha ḓo vhona vhuṱolo vha sa thu vhu vhona. Ri tshi khou tou mu amba so, na hayani u khou tandulula. Vha tshi swika hayani vha ḓo wana zwo dzudzana. Arali na vhomakhelwana vha sa ambi navho, vha ḓo swika vha wana vho vha lindela. Arali na mashaka vha sa ambi navho, vha ḓo swika vha wana vho vha lindela. Ngauri u lugisa zwoṱhe, ndi mulugisi wa zwoṱhe. Hu na ane a khou ḽiwa makhuwani a sa vhuyi, vha songo khauntha miṅwaha, vha songo khauntha miṅwedzi, vha songo khauntha maḓuvha, vha songo vhala dziawara, ngauri ane ra vha nayo fhira a re kha shango. Haleluya! Ndi Jesu wa Nazareta. Riṋe a ri nga vhaporofiti, a ri nga vha vhudzi zwine zwa vha muṱani wavho. Ri tshi khou amba so, ndi hone ri tshi khou vha porofita. Ri tshi khou amba so, ndi hone ri tshi khou amba zwi re muṱani wavho. Ri tshi khou amba so, ndi hone ri tshi khou garanta zwe Mudzimu a vha ane a vha vha zwone uri a vha tandululele. Haleluya! Zwino ndi nnyi nga ano matsheloni a ri ndo tambula it's enough, ndo tambudzwa nga dzinganga it's enough, ndo tambula zwinzhi it's enough, ndo no ḽiwa nga vhaporofita it's enough, ndi khwine ndi tevhele kha Jesu na musi nga ano matsheloni. Ndi thaidzo ḓe ine vha vha nayo? Ha vha ri thaidzo. Hu khou ṱoḓa vhanna na vhafumakadzi uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a tshi khou tshimbila ngauri arali vha nga vhuya vha pfa nga hoyu Jesu. Vhaṅwe vhanna vha vho pfa vha sa vha si na maṱo, vhaṅwe vha vho pfa vho eḓela zwitovhoni vha si na milenzhe, vha si na vhutshilo. Haleluya, haleluya. Vhaṅwe vha vho lovhelwa nga mashaka u ya mangadza u Jesu uri vha ḓo vha vho fhedza maḓuvha maṋa a tshi bvelela tshikhala dzawe uri he arali wo vha u hone ndi musi khaladzi ashu a songo fa. Ndi khou amba nga hoyu Jesu. Muṅwe munna wo no fhedza 38 years o dzula o lindela isha ḽi tshi rithiwa. Ha swika muṋe wa isha ngauri o vhona nnḓu ṱhanu hu tshi khou ambiwa mavhadzi maṱanu, zwanḓani ndi mavhili, milenzheni mavhili, ee na pfumo kha lurumbu. Ha swika munna, muṋe wa isha, muṋe wa zwoṱhe, a tshi swika wana munna o tambula zwinzhi, lurumbu lwo lwa shanduka nga hafha vhudala, nga hafha vhudala. Ee, u swika muṋe wa vhoṱhe hoyo ane ra khou amba ngae o vha no tou imela date ya u bva ngayo ya uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ee ndi ḓa zwaloni o vha a si tsha na themba u khou ṱoḓea henefho kha si na fulufhelo a hu muthu o na musi nga matsheloni wo no ita wo wana tshithu mushumo hone ṋamusi vho no gidima zwinzhi na ṅanga nnzhi vha sa fholi na musi ndi ḓuvha ḽavho uri muṅwe munna ri khou fhedzisa ndi uyo ndi uyo vha songo mesa ndi a ḓivha uri muṅwe na muṅwe na thaidzo yawe vha songo mesa ngauri hone ndi tshi khou amba so vha ṱaḓulu vho no imela dzikhuthumennde vha khou ṱoḓa u badela uri muṅwe munna we a vha o bva nga Jesu we a vha a si na maṱo a bva phosho. A ri na ndi miniso vha ri ndi Jesu wa Nazareta u khou fhira. Vha ri ndo vhona muambaro na maṱo. A ri dzhena Jesu murwa wa Davida nga dzhene. Vhe vha vhona maṱo vha vha ri hai vho vhasa. Haleluya, a ri bviseni ngeno. Munna a ṱuwa na maṱo. A ri ḓivhi uri vhone vha khou lila nga mini. A ri ḓivhi uri vhone vha khou shayani. Ndi khou bva nda Jesu. A thi na ṱhoni. Vha ḓo mu vhona ṋamusi vhano matshelo a tshi vha fhindula tshililo tshavho. Ndi tshihulwane ndi u tenda.